Sarsada ho di rohangki, mangingani pingkiranki, marbungabunga rohangki, ala ni denggan ni basam. Sarsada ho di ngolungki, manggohi nang langkangki, tung na so jadi muba na ingkon dipangan rohangki. Ingkon rap hita na dua, rap tu dolok manang tu toruan. Tiop ma tanganku hasian. Haola mansai gomos, asa sai ho, ho di lambungku. Nang sarsada ho di rohangki, sai hot ma ho di ngolungki. Sarsada ho di ngolungki, manggohi nang. Sihunti ampang ma tong di ulaonta sadari on, ampang gojual, hudon panguhatan. Manang di dia pe maringan hamu, tongtong diramoti Tuhan. Musik. Na mangihut raja nami. Puji Tuhan, amang, inang, yang amang parorot sudah pada saat ini mendapatkan, ya, sudah mendapatkan berkat tadi di gereja dalam pernikahannya. Ini kami bawa ulos sebagai tanda nga iparorot hamu, Kevin. Jadi, melalui ulos ini sehat-sehatlah kita, seperti ada yang dikatakan oleh orang tua. Patik ma hujur di topi ni tapian, Manang tu dia pe mujur, tongtong ma dapotan parsaulian. I Durung ma haporas, i tao ni Tao Toba. Sai andohar ma hita horas-horas, ihasomani Tuhan Naibata. Ibaen hamu ma na romban tusi, amang. Mauliate ma di hamuna. Dison ro do hami naeng pasahathon ulos rambu na ganjang tu ompungna. Las ma rohamuna ate, ganjang ma umurmuna, sai sehat-sehat ma hamuna sudena. Boti ma. Musik. Lam ditambai di hita saluhutna pasupasuna, asa boi hita muse rampak marlas ni roha di ari-ari na mangihut. Asa dohonon ni situatua ma dohonon, habang masibigo paihutihut bulan. Angka saluhutna na tapangido sai tibu ma dipasaut Tuhan. Musik. Emma tutu. Sai tusi ma dapot parsaulian. Parmusik nami. Tauduti ma raja nami, tolu lembar nai raja nami, tu hami. Amanta Debata do na martua, horas ma hita saluhut di parorot. Musik. Tauduti ma raja nami, onom lembar raja nami. Na parjolo, R Nababan boru Silitonga, Tanjung Sari, M Simanjuntak boru Silitonga, Kijang Mas, H Simanjuntak boru Silitonga, Soa. Mauliate ma tadok tu Amanta Debata. Dison hami boru ni raja i, boru Manurung, naeng pasahathon ulos na ganjang, ulos siganjang rambu. Hata ni natuatua ma dohononnami. Pinantikhon hujur ma di topi ni tapian, manang na tu dia pe hamu mangalangka sai dapotan parsaulian. Emma tutu. Musik. Borunami Amang Tampubolon. Pasahatonnami ma dison ulos na ganjang tu hamu. Pinantikhon hujur di topi ni tapian, manang di dia pe hamu maringanan sai tongtong diramoti Tuhan. Emma tutu. Sahat solu sahat tu bontean. Toho ma i tutu di rondang ni bulan. Nuaeng hupasahat hami ma ulos na ganjang sitorop rambut. Sahat ma hamu saluhutna tu panggabean tu parhorasan. Emma tutu. Diramoti Tuhan. Emma tutu. Musik. Nunga amangboru. Mauliate ma di Tuhanta. Dison amangboru ro hami pasahathon ulos hatoban siganjang rambu. Tarsongon parhitean do on mangido tangiang tu Amanta Debata. Songon i ma dohononnami. Ganjang tio aek sumur, ganjang aek di bondar. Sai siganjang umur ma hamu, torop naung pinompar. Emma tutu. Musik. ni Patambor Kota Palembang, pasahaton nami ma ulos na hapal, ulos na ganjang sitorop rambu. Hata ni natuatua ma dohonon, eme ni Tambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Amanta Debata ma silehon tua, sude ma hita diparorot. Musik. Mengucapkan selamat berbahagia atas pemberkatan kudus yang disampaikan oleh hamba-Nya. Semoga apa yang telah difirmankan Tuhan menjadi dasar ataupun menjadi satu tuntunan bagi kamu, ya, untuk membentuk rumah tangga yang baru. Kami dari hula-hulamu mengucapkan selamat berbahagia. Tuhan Yesus memberkati. Di hamu amang parmusik nami, naeng ro ma hami mangulosi boru dohot hela nami. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Mauliate. Iya, Patambor. Adong ma sada raja na tarbarita, Raja Toga Manurung sian huta Sibisa. Tolu anakkonna, ise ma i tahe? Si Hutagurgur, si Hutakaon, si Manoroni. Boruna si Boru Giligili, bona ni ompunta Tadi kita masih di Sibisa, sekarang kita langsung ke Tanah Karo. Ai ma tongon. Iya, mauliate. O si kacang torung, adi turang-turang. O si kacang torung. O si kacang torung, adi turang-turang. O si kacang torung. Hidup Boru Sianipar. O si kacang torung, adi turang-turang. O si kacang torung. O si kacang torung, adi turang-turang. O si kacang torung. Hidup Boru Damanik. Iya, langsung kita ke Samatungu nai. Ai ma tongon. Iya, hombas nasiam haganupan. Iya, ai ma tongon. Sanina pangalo panriang, jongjong nasiam na serep hita manortor. Riap ma hita mangempas manortor, pangalo-alo haganupan sindorhonta. Tongtong pangalo panbona, ro ma nasiam na serep hami marsomba. Poda hita siap hami malepak, ulang baen bayu-bayu anak sibalu. Nasiam panggual nami, gual nasiam panggondangi. Asa manortor nami on, na marsanina jala martongtong maranak boru. Asa manortor nami on, na marsanina jala martongtong maranak boru. Boru pangalo panbona, ro ma nasiam na serep hami mangelek. Hombas nasiam ganupan horjanta, ulang tarbalur hita on di pestata. I do, tangan di atas. Goyang, goyang, mari bergoyang, bapa inang, gena foto, pasada hita ma uhurta, pasada hita mariata, hita bergoyang, rapotkon keyboard gondang, mari bergoyang bersama musik gondang. Ulang adong be hita marporsuk ni uhur, rap ma hita marhappy-happy haganupan, hita sunduk ni pikiranta, tadingkon hita runduk ni pikiranta, hita bergoyang. Digoyang-goyang ke kiri dan ke kanan. Tangan di atas, bergoyang sampai martibus. Tangan di atas, bergoyang sampai martibus. Di hamu keluarga besar Raja Silitonga, dison adong do ulos dipasahat angka na mangkaholongi boru dohot helanami sian huta sian Pematang Siantar. Gabe, rajanami. Hata ni ulos on, sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean, hupasahat ma ulos on, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ima tutu. Tu dia ma hasahatanna? Langsung ma tu borunami, rajanami. Piga lembar, rajanami? 12 lembar. 12 lembar, rajanami. Langsung ma. Hupasahat hami ma tu pengurus ni Manurung. Mauliate ma, marulak-ulak tapasahat tu Tuhanta, Amanta pardenggan basa i, ala asi dohot holong ni rohana, dilehon di hita hahipason jala denggan ulaonta mardalan sian na sogot, mulai sian na mamuhai sahat di tingki on. On pe di hamu bapabudanami, dongan tubunami na ro sian bona pasogit. Dison ro hami sian punguan Patambor Palembang, laho pasahathon songon anggaran dasarnami sian punguan Patambor na adong di Palembang on dohot na humaliangna. Tarlumobi ma di hamu bapabudanami, Bapabuda Siagung, Inang boru Simanungkalit, na gabe pangamai di ulaonta sadari on. Mauliate ma di hamu bapabuda, ala denggan do sude acaranta mulai sian hita na mangarangrangi sahat di bagas sadari on. Unang marnaloja hamu di na laho padalanhon tona ni ompunta Manurung Sipolinpolin sisada anak sisada boru. Jadi saonari pasahatonnami ma ulos sian punguan Patambor Palembang, sian punguan Patambor Siantar Simalungun, dohot sian punguan Patambor Marihat Lambo dan sekitarnya. Hata ni natuatua ma, songon hata ni natuatua ma hatahonnami, bintang na rumiris ma ombun na sumorop, tubu ma di hamu anak riris dohot boru pe tung torop. Ima tutu. Di hamu bapabudanami na ro sian bona pasogit, hata ni natuatua ma dohononnami, balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan, arinta ma gabe ala hita nunga marsipaolooloan. Ima tutu. Jadi sahat-sahat ma solu sahat tu panggabean sahat tu garas. Ima tutu. Nunga denggan mardalan ulaonta sadari on, sahat ma hita sude mangolu horas-horas jala hipas-hipas. Ima tutu. On pe pasahatonnami ma ulos na ganjang, ulos rambu, on pe di hamu amang parmusiknami. Gabe, amang. Baen hamu ma amang gondang ni Manurung i. Mauliate. Tapuji ma Tuhanta marhitehite denggan ni basana di ulaonta sadari on. Alai jumolo ma ahu marsantabi tu hamuna Raja Silitonga, borumuna do ahu. Molo pe mandok hata, hatangkon tu ibeberenami do Manurung boru Sitanggang. Di hamuna ibeberenami Raja Manurung, gokhon ni na sipaimaon, joujou sialusan. Di gokhon dohot joujoumuna tu hami tulangmuna, tulang robotmuna, ro di tingki on mangadopi gokhon dohot joujoumuna. I ma tutu di naung manjalo pasupasu parbagasan pardongansaripeon pahompunami sian bagas joro ni Tuhanta marhitehite naposona. Tangiangnami tu Amanta Debata, sahat ma pasupasu na sian Tuhanta i tu pahompunami, asa gabe jala horas nasida. Di hamuna ibeberenami Manurung boru Sitanggang, mauliate ma di Tuhanta, hipas hamu ro sian hutamuna tu hutanami on di tano parserahan on. Anggiat marhitehite ulaonta sadari on, lam tu sehatna hamu, lam tu ganjangna umurmuna didongani Tuhanta. Nang di na laho mulak pe annon hamu sian kota Palembang on tu hutanta di Siantar, anggiat ma tutu didongani Tuhanta hamu di pardalanan, tolhas tu ingananmuna di bagasan las ni roha na sian Tuhanta. Sai tu ganjangna ma umurmuna didongani Tuhanta, di hamuna amangborunami dohot namborunami. Asa dapot ma songon hata ni situatua na mandokkon, dolok ni hau simartolu ma inna di dolok ni Panamparan. Nangnang ma hamu saur matua, jala huhut ma tong dihaliangi angka pomparan. Asa napuran tanotano ma inna rangging marsigomgoman. Molo pe badanta padaodao, tondinta i ma tongtong marsigomgoman. Emma tutu. Di hamuna pengantin, ini ompung. Ompung mengucapkan selamat berbahagia, Tuhan memberkati keluarga kalian. Jadi, ompung ini ndak pintar bahasa Indonesia, bahasa Batak dari kita sana. Ro do hami ompungmu mamboan ulos na hapal sitorop rambu. Parhitean ni tangiangnami, asa anggiat tutu manangi Amanta na martua Debata, dipasupasu jala didongani Tuhanta hamuna. Mangulosi badanmuna ma on, anggo mangulosi tondimuna Amanta Debata do. Sai tu ganjangna ma umurmuna, torop angka pinomparmuna tu joloan ni ari on dongani Tuhanta. Asa dapot ma songon hata ni angka natuatua na mandok, asa di ginjang ma inna arirang, di toru ma pargomgoman. Badanmuna na dua ma pahompunami na so sirang, jala tondimuna ma marsigomgoman. Emma tutu. Asa tinampul ma inna bulung ni salak, tarihut bulung ni singkoru. Sai tibu ma hamu mangabingabing anak, huhut ma tutu mangompaompa boru. Emma tutu. Asa tumbur ni pangkak ma inna tu tumbur ni hotang. Manang na tu dia hamu pahompunami mangalangka, disi ma tongtong dapotan pansamotan. Emma tutu. Anggiat ma tutu martinangi Amanta Debata, ro ma hami pasahathon ulos, asa jumpang ma songon hata ni angka natuatua. Sahatsahat ni solu ma inna, sahat ma tu bortian. Dung hupasahat hami ulos on, songon ganti ni tangiangnami tu hamuna pahompunami, sahat ma hamu tu gabean jala tu roha tumpahan ni Amanta Debata. I ma hata tu hamuna pahompunami, martinangi ma Amanta Debata, sahat ma pasupasu i tu hamuna. Di hamuna parmusiknami. Na uli, Amang. Tangkas do diboto, apalagi adong dongan tubungku disi. Na uli, na uli. Baen damang ma di Aek Sibulbulon. Na uli, Amang. Agoan hita sude disi, di parlao ni ompung i. Taringot ma rajanta i, di sude pambahenanta i. Ya, langsung saja permintaan. Iya, Margogo Jurban. Mauliate di nasida, sesuai permintaan, sigodang ma pinasuna. Asik. Gabe jala horas di hamuna berenami Manurung. Dison ro do hami tulang suhutmuna Raja Hutagaol rap dohot borunami. Na dohot marlas ni roha di bagasan sadari on, i ma di na manjalo pamasumasuon parbagason pahompunami di apala tingki on. Di las ni rohamuna i bere, dohot do hami marlas ni roha tulang suhutmuna Hutagaol. Jadi sai anggiat ma tong tu joloan on, sai ganjang umur berenami tu jolo ni ari on. Dohonon ma songon hata ni natuatua, andor halumpang ma ninna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Sai horas ma hamu bere pairingiring pahompu sahat tu na marnini sahat tu na marnono. Hau simartolu ma ninna di tombak ni panamparan. Sai leleng ma hamu mangolu dihaliangi angka pomparan. Di hamuna penganten, sian hami ompungmuna Hutagaol rap dohot boruna. Sai anggiat ma tong hamuna jadi keluarga bahagia ke depan. Jala keluarga sitiruon, jala keluarga na takut pada Tuhan. Asa anggiat ma tong hamu jala keluarga sitiruon tu joloan on. Dohonon ma songon hata ni natuatua mandok on. Bagot na marhalto ma ninna di toru ni pambarbaran. Badanmuna ma na so ra tondimuna marsigomgoman. Hauma na martanggatangga ma ninna denggan tanggatangga, hauma na martanggatangga denggan ma i gadugaduan. Hamuna na baru marrumah tangga denggan ma hamu masimanjuanjuan. Di hamuna amang parmusiknami, baen hamu ma jo lagu na hombar tusi asa hupasahat hami ulos na ganjang ulos na hapal on tu pahompunami di tingki on. Mauliate. Parjolo ma tadok mauliate tu Amanta Debata, ala dilean do di hita hahipason, Sahat tu tingki on boi denggan ulaonta on mardalan di bagasan las ni roha. On pe digokkon joujoumuna di hamu laenami dohot ibotonami. Ro do hami hulahulamuna marga Sitanggang dohot boruna. I ma tutu na mangkalashon ibeberenami naung ojak parsaripeon nasida di jolo ni joro ni Tuhanta. Anggiat ma tutu keluarga na berbahagia on keluarga sitiruon. Sipalas roha ni angka natuatua, tarlumobi tau pasangaphon goar ni Tuhanta. Tangiangnami lae. Ganjang ma umurmu, dipasupasu Tuhanta ma hamu. Anggiat tutu ditambai Tuhanta di hamu hahipason dohot angka panjampalan na lomak tu joloan ni ari on, sai Tuhanta ma tongtong na mangalean di hamu. Songon hata ni natuatua ma dohononnami. Andor hadumpang ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nangnang saur matua ma laengku dohot ibotongku, patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. I ma tutu. Di hamu pengantin ibebere kami, selamat berbahagia. Kami dari tulang di sini mengucapkan selamat berbahagia, Tuhan memberkati. Amin. Jadilah keluarga yang berbahagia, yang diberkati Tuhan. Amin. Nah, dison hami ro tulangmu. Songon na mangkalashon pardongan saripeonmuna di sadari on, las ni rohanami, tangiangnami. Anggiat ma tutu keluarga berbahagia ma hamu, keluarga sitiruon, keluarga sibahen las ni roha. Jadi, di apala tingki on, diboan hami do songon parbue ni holongnami. I ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, ulos na hapal. Dalan parhitean ma tutu tu Amanta Debata. Anggiat ganjang ma tutu barita gabe, ganjang barita horas. Sitorop pinompar ma hamu, na tong ma dilean pasupasu Amanta Debata. Jadi, songon di hata ni natuatua ma, arirang di ginjang ma arirang, di toru partonggoman. Arimu ma tutu na so jadi sirang, tondimu ma na hot marsigomgoman. I ma tutu. Tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Sai tubu ma di hamu anak dohot boru, donganmu ma i antong saur matua. I ma tutu. Sahat, sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga tutu sahat denggan parsaripeon ni ibeberenami, sahat ma leleng mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. I ma tutu. On pe di hamu parmusiknami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Suka-sukamu Tuhan. Lagu aha ma? Suka-sukamu Tuhan. Suka-sukamu Tuhan. Lomo-lomo ma Tuhan. Haleluya. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa yang Tuhan mau inginkan, apa yang Tuhan mau lakukan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, nama-Nya dimuliakan. Suka-suka-Mu Tuhan, suka-suka-Mu Tuhan. Mauliate godang pinasuna. Nunga ditobus dalam ngolungki, marhite hosa mudar na badia, nuaeng pe nang ngolungkon ndang ahu be nampunasa. Manang na aha pe boanonmu, manang na aha pe pangidoanmu, asal satuan di sona, hulehon sasude marmulia goarmi. Saguru di Ho Tuhan, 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 saguru di Ho Tuhan. I do, mauliate, Bapa Arga. Hup. Panca hita, Inang, panca hita. Jam 5 na dang bongkar musik hita. Asa sanga marbariban marmusik. Pengusaha muda, pengusaha muda. Nunga ditobus be nang ngolungki, marhite hosa mudar na badia, nuaeng pe nang ngolungkon ndang ahu be nampunasa. Manang na aha pe laho boanonmu, manang na aha pe pelehononmu, asal ma tuan di sona, tuan ma sasude marmulia goarmi. Haleluya. Saguru di Ho Tuhan, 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 saguru di Ho Tuhan. Sitanggang na sian Siantar. I do. Las ma rohamuna, kiriman ni on na sian Siantar. Termasuk ma angka pareman ni Siantar pe marga Sitanggang dohot do pajaithon on. Alai hata ni parsiantar, tamba tu gabena ma hamu pomparan ni Raja Sitanggang. Na di dia pe maringanan, i do pesanna. Jadi on pe pasahat hami ulos on, mardongan tangiang. Lanjut, musik! Musik! Raja ni Tepang, raja na marsangap, anak ni raja na ia batoni, raja na tangkas, raja na pamururan, i ma anak ni Raja Sitepang i. Mauliate ma di Tuhan, diala di tingki on marlas ni roha hita, dilehon Tuhan tu hita hahipason. Parjolo dohononku do mauliate tu dongan tubu nami Siahaan na adong di Palembang on, ala didongani hamu do hami, digokkon joujou dohot ni berenta dison sebagai tulang rorobot. Mauliate ma dohonon nami tu hamu. Didongani hamu hami. I ma tutu. Digokkon, gokkon inna sipaimaon, joujou inna sialusan. I ma tutu digokkon joujoumuna tu hami, tulang rorobot Siahaan Sibuntuon, tulang rorobot Siahaan Somba Debata Sibuntuon. I ma na paojakhon parbogason pahompu nami dison, marlas ni roha. Torop so piga pe hami ro dison, sai las ma rohamuna manjangkon hami. Dohononku ma antong tu berengku dison dohot ibotongku. Andor halumpang ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma inna togutogu ni horbo. Sai penggeng saur matua ma antong berengku pairingiring anak huhut maranak marpahompu marnini marnono. Dohononku ma muse tu pengantin. Dison nangkaningan nunga manjalo pamasumasuon parbogason sian pandita. Jadi, bahasa Indonesia. Buat Alpin dohot pahompu. Andalkanlah Tuhan dalam hidupmu. Jika kamu mengandalkan Tuhan dalam hidupmu, maka kamu akan diberikan segala berkat buat kamu. Jadi dohonon ni, songon nidokkon ni umpama ma antong dohononku tu pahompungku dison. Dangka ni arirang ma inna di tonga ni onan tu boras ni singkoru. Sai hatop ma hamu antong mangompaompa anak dohot boru. Nipantik ma inna hujur di tonga ni tapian. Sai tu dia ma antong pahompungku mangalangka, sai tusi ma antong dapot parsaulian. Sahat ma inna solu sahat tu bontean. Nunga sahat ulaon on sahat tu panggabean, sai horas ma ho dipairingiring Tuhan. Emma tutu. Saonnari antong pasahatonnami ma antong ulos na ganjang, ulos na hapal siganjang rambu. Hah? Oke. Ah, ganjang. Mauliate, tapuji ma Tuhanta. Di ombas na uli on, di hamu suhut sihabolonan sian Raja Silitonga nang songon i sian Raja Manurung, di angka sangkap dohot rencanamu sadari on dipasaut Tuhan. Tabereng do sude marlas ni roha. Tapuji ma Tuhanta. Di Bapak Alpin, Mama Alpin ya, dohononnami do tu hamu ibeberenami dohot berenami. Songon nidokkon ni natuatua, jala dipasaut Tuhan ma di hamu. Andor halumpang ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Leleng ma hamu sai saur matua, sahat na pangiringiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. I ma dohononku tu hamu. Emma tutu. Buat pahompu, Alpin sama Eni. Ini semua yang datang saksi ya, Mang, ya, Ompung ya. Saksi, buat keluargamu takut akan Tuhan. Lihat Bapak itu, kau generasi penerus, ya. Jadi takut akan Tuhan buat keluargamu untuk sampai ke depan. Kamu semua sudah, apa, selesai melaksanakan kuliah ya, S1, S2 ya. Jadi nanti kalau nggak ngerti hata pasupasu atau umpasa yang Ompung sampaikan, tanya Bapak. Bapak itu ahli itu, ya. Bapak itu ahli itu. Oke? Dohononku ma tu hamu pahompu. Songon nidokkon ni situatua, sai dipasahat Tuhan ma nang tu hamu. Tali piniotolu ma inna ihot ni ogung oloan. Rap leleng ma hamu mangolu jala satahi saoloan. Giringgiring ma tu gostagosta, tu boras singkoru. Sai tibu ma hamu mangiringiring. Tibu mangompaompa angka anak dohot boru. Emma tutu. Amin. Bona nenek puli ma inna di dolok Sitapongan. Sai tiur ma sude angka ulaonmuna, sai dor nang angka pansamotan. Emma tutu. Sahatsahat ni solu, sahat ma di rondang ni bulan. Hupasahat hami ulos na ganjang dison, ulos na hapal, asi ma roha ni Tuhan. Dipasaut Tuhan ma di hamu saluhutna pasupasu angka pangidoan. Dohononnami ma tutu, rap ma hamu leleng mangolu, jala sioloi Tuhan. Amin. Amin. Di borunami, pasahat hamu jo pangarikari tu parmusik. Na uli, Amang, na uli. Santabi di laengku si Aritonang. Tu Ho Jesus ma hubaen donganku, sonang rohangki biar hulang. Tung so hahurangan ahu disarihon Ho. Walaupun kau tak datang juga. Mana janjimu, ah, mana sumpahmu yang pernah kau ucapkan padaku? Katanya dulu akan kau daki. Oke, oke, iya, langsung saja. Sibirong-birong. Bidang-bidang. Asik. Asik. Hidup boru Sianipar. Iya, hidup boru Torus. Iya, digoyang. Mauliate di nasida. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na maol do dapot. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na maol do dapot. Laho do ahu, laho do ahu hasian, tu Siantar do ahu marproyek. Laho do ahu, laho do ahu hasian, tu Siantar do ahu marproyek. Sibirong-birong, sibirong-birong. Mauliate ma di partingkian naung sahat tu hami di tingki on. Dison hami hulahula ni suhut dohot hulahula ni paranak. Nuaeng pe tutu, lae dohot hamu itonami. Sukacitanya lae, sukacita kami juga. Dan bangga saya, sangat bangga buat Alpin bere kami, dan juga boru kami, boru Manurung. Alpin, dengan kau boru, bere dan boru kami, saya sangat bangga, senang, sukacita. Cuma saya mau ingatkan, kebanggaan ini kau tahan, kau pegang terus, kau pertahankan. Karena apa, kenapa saya bilang begitu? Karena kaulah cucu Ompung David yang pertama kawin, menikah. Ompung Paulus punya cucu yang pertama menikah, kau juga. Masih ada yang berikut-berikut yang kami harapkan juga segera. Jadi kalau Alpin dengan boru kami memberikan contoh yang baik, supaya mereka juga akan mengikuti. Supaya sukacita kita ini lengkap. Lengkap nanti setelah sukacita yang sekarang, berikut, berikut, berikut. Di sini juga saya mengucap terima kasih, bersyukur. Ternyata di Palembang ini saya punya dongan tubu Hutagaol yang begitu perhatian dan care buat kami. Terima kasih semuanya ini melengkapi segala kekurangan kami. Jadi tidak ada yang terlalu istimewa dari kami. Tapi yang istimewa dan sangat membantu kami adalah dongan tubu kami, Hutagaol di Palembang. Terima kasih, terima kasih buat mereka. Dan di sini kami hendak naeng pasahaton nami ma ulos. Ulos herbang do on, ulos na ganjang. Sai herbang ma tutu tangan ni Amanta na martua Debata mamasumasu parsaripeonmuna bere dohot hamu boru. Sai ganjang ma umurmuna, ulos parhorasan ma on di hamu, asa gabe hamu di anak, gabe di boru. Hamu laenami dohot hamu itonami, dison pe tong do. Mungkin sungkun-sungkun roha ni lae dohot ito, boasa holan sada tulang ni Alpin na ro. Alai boanon ibaen hami do tong ulos ni lengkap do tulangna na sian bona ni pasogit dohot sian Medan. Sai las ma rohamu manjalo i lae dohot hamu ito. Jadi udut ni muse, ala songon na hudokkon sinangkiningan, martua do hami dison Hutagaol, ala on Hutagaol Palembang na mangajari hami. Jadi nuaeng pe tambai hamu ma, Bapa. Mauliate ma. Jadi andorang so hupasahat hami dope na sian Palembang, hupajagar hami ma jo dongan parhundul, i ma keluarga Petrus, naeng adong sidohonon nasida. Mauliate. Silakan. Selamat sore, Bapak-bapak, Ibu-ibu, kami ucapkan. Saya memperkenalkan diri, kami dari keluarga Petrus, dari pihak Lis. Untuk ini, saya mengucapkan kepada Mama Eni dan Alvin, itu Ponti dan orang tuanya, selamat telah mengantar anaknya sampai di jenjang sekarang. Yaitu, kalau pernikahan kan biasanya kita ngucapkan apa ya? Selamat menempuh hidup baru untuk Alvin dan Eni. Maknanya kira-kira apa, Alvin dan Eni? Artinya, ini adalah titik awal perubahan kalian. Kalian menghadapi perubahan. Kita sebagai orang tua merasa bangga dan salut bahwa kalian sudah berani memutuskan untuk membentuk keluarga besar kalian sendiri. Pastinya kan kalian mempunyai tujuan untuk itu ya. Untuk itu kan kalian sudah membicarakan tujuannya untuk apa? Sampai kalian memutuskan untuk hidup bersama. Coba Alvin pandang Eni, Eni pandang Alvin. Lakukanlah, coba. Cantik kan? Eni cantik kan? Alvin gantengan ya, Eni? Nah, kalian menyatukan diri adalah karena faktornya itu salah satunya. Ya, untuk mencapai tujuan itu, itu baru langkah awal. Prosesnya masih panjang. Nanti kalian punya anak. Saat sekarang kalian karena masih rasa cinta. Nanti berproses, berproses terus. Dalam proses itu nanti kalian, oh, Alvin seperti ini, oh, ini seperti ini. Nah, itu membutuhkan kesabaran dan kalian tetap harus bertahan dengan tujuan kalian bersama. Sampai pada titik mama dan mama kalian. Coba kalian pandang mama kalian. Pajonok hamu mik i, amang, asa gogo. Pandang itu. Pajonok hamu, amang, mikmuna i, ndang tarbege inna. Kan makin tua makin cantik kan? Iya kan? Makin tua makin cantik kan? Nah, nanti kalau kamu udah tua juga begitu, kalau dalam proses kamu mempunyai masalah, dalam tidur kamu lihat istri kamu, kamu lihat suami kamu, kamu lihat, oh, istri saya makin tua makin cantik, karena makin banyak kerutnya, pipinya mesti mulai ada totol-totol hitam. Oh, sebegitunya mereka mendampingi kita. Oh, sebegitunya istri saya, suami saya mendampingi kita untuk mencapai tujuan kita, mencapai keluarga besar. Ya, nah, untuk itu pesannya seperti itu. Kalian kalau sudah bersama memandang istri kalian, kalian masih mau mencium istri kalian pada saat kalian tidur atau mencium suami kalian pada saat kamu tidur. Kalian ada pemersatu antara dua keluarga, berarti kalian harus bersikap sama dengan pihak kiri kanan. Oke? Terima kasih atas kesempatannya. Tolong dicamkan ya, Alvin. Ya, terima kasih. Kami kembalikan kepada protokol. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Tapasahat hamauliateon ni rohanta, ala ni denggan ni basa ni Tuhanta do, nunga mansai uli jala denggan ulaon pamasumasuon ni berenami si Alvin dohot borunami dison, boru Manurung. Jadi, di las ni rohamuna i laengku, dohot do hami hulahulamuna na adong di Palembang on, sude bereng hamu ma hulahulamuna dohot angka paribanmuna dison, rampak do hami sian Bumi Sriwijaya dan sekitarnya, dohot mangkalashon las ni rohamuna i. Asa dohonon ma antong songon nidok ni situatua, andor halungkang ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Tendeng saur matua ma ho laengku dohot ibotongku, huhut paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Buat bere kami Alvin. Vin, kau tahu dengan tulang semua di Palembang. Tulang tahu kau orang baik. Dan teruskanlah, Amang, kau anak yang pertama. Tulang bangga. kita selalu komunikasi ya. Bapak dengan tulang ini sama penderitaannya dari Belgia. Oke? Kamu sudah lahir di Jayapura. Tentu harapan tulang, kalau di angkatan ya, di TNI, kalau bapaknya pensiun bintang satu, ya berarti anaknya paling nggak bintang dua gitu ya. Itu harapan tulang buat Alvin, buat boru Manurung, boru kami. Nanti kalau ada ulaon Hutagaol ya, harus tampil, Inang. Kau nanti jadi boru Tagaol di tengah-tengah acara Hutagaol. Ya, jadi kalau ada apa-apa, ngomong dengan bapak. Jadi manggil bapak ke tulang itu. Tulangnya Alvin itu bapakmu. Begitu, Inang, ya. Oke. Jadi tu ho bere, asa dohonon ma songon nidok ni situatua, di ginjang ma arirang, di toru panggomgoman. Badanmu ma antong na so ra sirang, tondimu ma antong na sai masigomgoman. Tubuan lata, tubuan singkoru ma di dolok ni Purbatua. Tubuan anak, tubuan boru ma ho, berenami dohot borunami. Donganmuna laho gabe saur matua. I ma tutu, Amang. Pinantikhon hujur tu topi ni tapian. Manang tu dia pe ho bere dohot borungku mangalangka, sai tusi ma antong dapotan parsaulian. I ma tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras, toho di rondang ni bulan. Sahat ma ulos on pasahatonnami tu hamuna, sai leleng ma antong hamuna mangolu jala horas-horas, huhut dipasupasu. I ma tutu. Di hamu pargonsinami. Uli, Amang. Oh ya, sorry. Rupanya ada pariban kandung. Ini bahaya nih anak Medan. Iya, pariban dari Bandung. Nanti marah sama tulang. Saya kasih kesempatan. Iya, ada apa-apa. Buat keluarga Silitonga, kami di sini dari Marpariban, dari Medan, Pangaribuan, Simanjuntak, Hutagaol. Jakarta juga. Empat saudara-saudaranya, Simanjuntak saya sendiri. Mama saya kan membesarkan pon. Jadi inilah kami datang bersyukur, berterima kasih kepada Tuhan. Begitu indah, begitu besar kuasa Tuhan menyertai kita pada hari ini. Semogalah Tuhan memberkati. Semoga bisa kita pimpin keluarga besar kita dari anak kita sampai ke cucu kita nanti. Buat Alvin, molo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do uluannami. Kalau aku dengan seisi rumahku, Tuhan yang kami ikuti. Ingatlah itu, di rumah tangga itu nggak ada yang tidak retak, tapi saling mengisi, saling memberi, baru rumah tangga itu lenggang. Inilah kata-kata dari pariban. Bintang na rumiris ma tu ombun na sumorop. Anak pe antong di anakku riris, boru torop. I ma tutu. Pitu mata ni ari, 12 mata ni bulan. Tu dia pe hamu mansari, sai tusi ma didongani Tuhan. I ma tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Sahat dipasahat hami, sian hami na marpariban dohot angka tulangmu ison pasahathon ulos angka gabe. Sahat ma hita on saluhutna tu panggabean, sahat tu parhorasan. I ma tutu. Kami mewakili pariban dari Simangunsong. Dari Silitonga. Tingki i, jumpa Jesus Tuhanki, dohot di na mangajari ahu, tarbahen marlas ni roha ahu, sorang i, tingki i, jumpa Jesus Tuhanki. Haleluya. Iya. Margogo i juru bari, Amang. I do, semangat. Huhilala do inang, huhilala do amang, burju i, burju i, tu hami gellengmu. Di hapogosonta i, ndang dipataridahon, mengkel ho, yang wangi, warnanya pun merah hati, bagai bingkisan pertama saat sabar ku buka. Sudah kuadang tiga, ku mulai membaca surat cintaku yang pertama, membikin hatiku berlomba seperti melodi yang indah, kata-kata cintanya. Surat cintaku yang pertama, membikin hatiku berlomba seperti melodi yang indah, kata-kata cintanya padaku. Au. Keluarga Petrus juga dari Jakarta. Hari ini ku gembira, melangkah di udara. Pak Bos membawa berita dari yang ku dari Jakarta. Sepucuk surat yang wangi, warnanya pun merah hati, bagai bingkisan pertama, tak sabar ku buka. Satu, dua, dan tiga, ku mulai membaca. Keluarga Petrus juga. Keluarga Alvin dari Jakarta. Pertama, membikin hatiku berlomba seperti melodi yang indah, kata-kata cintanya. Surat cintaku yang Ini mudanya dari Jakarta. Keluarga Petrus. Seperti melodi yang indah, kata-kata cintanya. Ido. Ido. Ini adiknya Alvin. When I was a little bitty baby, my mama was Masih keluarga Petrus dari Belanda. Masih keluarga Petrus. When I was a little bitty baby, my mama would walk me Kata rayuanmu, saat matamu melirik, aku jadi suka padamu. Tiap kali ku bermanja, gemetar rasa di dada. Ingin ku bisikan cinta, tapi hati ini malu jadinya. Sekolah satu SMA, belum dapat aku begini begitu. Anak sekolah satu SMA, 23 tahun lagi. Aku tak tertarik dengan kata rayuanmu, saat matamu melirik, aku jadi suka padamu. Tiap kali kau bermanja, gemetar rasa di dada. ku bisikan cinta, tapi hati ini mengeluh jadinya. Kita masih anak sekolah satu SMA. Anak sekolah kapan kembali? 2 atau 3 tahun lagi. Yo. Korina, Korina. Korina, Korina. Korina, Korina. I love you so. Korama, Korama. Korama, Korama. Korama, Korama. I love you so. I love Korina. Tell me what I do. I love Korina. Tell me what I do. I pray your prayer. She doesn't love me too. Korina, Korina. Korina, Korina. Korina, Korina, I love you so. Korama, Korama. Korama, Korama. Korama, Korama, I love you so. Already done. Where you been so long? Already done. Where you been so long? I had no loving since you been gone. Korina, Korina. Korina, Korina. Korina, Korina, I love you so. Korama, Korama. Tadokhon ma jo. Godang dope, amang. Oh, adong dope mangulosi. Lanjut musik. Lanjut. Iya, lanjut musik. Iya. Yeay. Halo. Masih digoyang. Semangat. Tangan di atas. Iya, semangat. I do, sampe jam 5 hita marmusik. Rasakan padanya aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah. Katakan padanya aku rindu. Sapele, sapele, siriaria, mangangkat jarum bosi, toho tu bariba, tu koco, amari maloto, na bibi horas, horas. Sai anggiat ma tutu ditambai Tuhanta pasupasuna di hamuna. Tamba hasehaton di hita saluhutna. Songon nidok ni natuatua ma dohononku. Asa andor harumpang ma inna togutogu ni lombu, sitogu sian rura tu jolo ni sopo. Hatop ma laengku dohot ibotongku, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Songon i ma nang tu berenami, untuk si Alpin, Alpin manggil ompung dengan Hutagaol. Manggil tulang, sama dengan boru Hutagaol di sampingnya. Sekarang itu boru Hutagaol. Keluarga besar Manurung. Di hamu suhut Manurung. Tongtong do borunami na dua belah pihak dison. Jadi, sai anggiat ma tutu di bagasan hagabeon pahompunami, borunami tu joloan ni ari on. Suang songon i hamu amangborunami kedua belah pihak. Toho ma on tutu songon ulos sian punguan. Boi dohononku on ulos punguan sian dua belah pihak. Ala tong do borunami Manurung, borunami Silitonga. Selamat menempuh keluarga baru. Ingatlah kata-kata pemberkatan di gereja tadi untuk Alpin. Itulah omongan dari tulang. Songon dok ni natuatua, tubu ma inna angka salak di tonga ni robean. Jala uli idaon sian alaman. Tubu ma di hamu anak angka na mora dohot boru angka na uli basa. Botima. Musik. Musik. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepada-Nya. Oke, langsung. Bapa tua, inang tua. Bapa tua. Ya. Bapa tua, inang tua. Inang tua. Ison do. Na mambahen i tu hita, asa gabe boi hita sonang mangulahon ulaonta on. Jadi tu hamuna angka dongan tubunami, sai anggiat ma borunta dohot helanta, keluarga sitiruon, rumah tangga sitiruon, tu joloan ni ari on. Rap martangiang ma hita tu Amanta Debata. Suang songon i ma, suang songon i ma hulahulanami Sitanggang. Tulang suhutnami Hutagaol. Santabi jo di hamuna, tulangnami Hutagaol. Sebenarna molo naeng nga marlapis-lapis be partuturon on. Ndang mungkin ndang paboaonku tu tulangnami Manurung. Sebenarna molo ahu na manubuhon ahu, na manubuhon hami boru Hutagaol do. Jadi suang songon i ma, las ma rohamuna ate, tulang ate. Suang songon i ma tulangnami, tulang rorobot Sinambela. Mauliate di rohamuna tulang. Ndang tarbalos hami. Sai Amanta Debata ma na manggosi pasupasuna tu hamuna. Jadi suang songon i ma tu pamoruonnami Silitonga. Amangboru, lae, las rohanta di bagasan sadari on, di na mangudurhon anak dohot boru hita di bagasan sadari on, mulai sian na mamungka sampe tu na mangujungi. Sai asi ma roha ni Amanta Debata, sai anggiat ma keluarga sitiruon on di hita. Sai lam tu ganjangna ma umurta, otak ni on tu joloan on. Sai lam ditambai Tuhan hahipason tu hita. Suang songon i ma angka sudena hamu pamoruonnami Silitonga na so boi ipajojor hami mandokkon, mauliate godang ma di hamuna. Jadi molo tung pe annon mulak hami hita sian inganan on, sai anggiat ma tutu didongani Tuhan sahat tu bagasta masing-masing. Jadi suang songon i ma tu hita na marhahamaranggi Manurung. Nunga selesai sian gedung on i ma na mangudurhon borunta hita. Rap udur ma hita tu bagasta. Di Maskarebet. Jadi songon i ma hata sian hami, mauliate ma molo tung adong pe na hurang. ba marsianjuan ma hita, songon i ma, mauliate. Sebelumnya, pertama-tama kita mengucapkan terima kasih kepada Tuhan Yang Maha Esa karena atas berkat rahmat-Nya acara ini bisa berjalan dengan lancar. Dan saya pribadi, Eni Belina Manurung, mengucapkan terima kasih kepada amang, inang, namboru, amangboru, tulang, nantulang, karena udah banyak mensupport acara ini sampai acara ini selesai dengan baik. Kami juga, Alvin dan Eni, meminta kepada amang, inang, amangboru, namboru, tulang, nantulang, kami pernikahan masih seumur jagung. Jadi, kami sebagai anak minta bimbingan dari amang, inang, semuanya, bagaimana caranya ya untuk sampai ke, ya, kakek nenek seperti itu. Selebihnya saya, mungkin seperti itu. Saya ucapkan terima kasih kepada semuanya. Iya. Shalom semuanya. Selamat sore. Pertama-tama saya ingin mengucapkan terima kasih kepada tulang, nantulang, ompung, amang, inang, amangboru, boru, nanguda, uda, terus kakak, adek, beserta abang-abang yang telah hadir di acara kami ini. Terima kasih juga telah meluangkan waktu untuk mau hadir di sini. Kami berterima kasih atas semua doa yang telah diberikan. Dan kami memohon juga untuk agar tidak putus-putusnya doa yang diberikan kepada kami, sehingga kami dapat menjalankan bahtera keluarga kami ini mungkin dengan baik. Dan kami juga memohon bimbingannya dalam berkeluarga, karena kami masih baru. Sekiranya ketika kami salah, baik dalam perbuatan atau perkataan yang mungkin tidak berkenan, tolong ingatkan kami. Ya, mungkin hanya ini kata-kata dari saya. Terima kasih. Shalom. Horas. Ini hal yang luar biasa bagi saya. Pertama-tama saya sangat mengucapkan terima kasih kepada amang, inang, ito, eda, semua yang ada di sini ya, yang nggak bisa saya sebut satu-satu. Dapat terlaksananya acara yang begitu bagus, begitu luar biasa saya. Ini semua berkat dukungan saudara-saudara kami di sini. Kiranya hubungan silaturahmi, hubungan persaudaraan kita tidak putus sampai di sini, terus berjalan dalam kasih Tuhan Yesus. Itu yang saya sampaikan. Terima kasih sebesar-besarnya, sehingga acara ini sangat berjalan sangat-sangat luar biasa. Puji Tuhan. Amin. Salom. Horas ma di hita sude. Parjolo, tapuji ma antong Tuhanta Debata, ala asi dohot holong ni rohana, na boi mambahen hita pas di tingki on, apala di tingki on dope, di bagasan las ni roha dohot hahipason. Nunga tung ganjang ulaon on, mulai sian perencanaan sahat tu ulaon martumpol, sahat tu ulaon pesta ujuk sadari on. Punguan Raja Silitonga dohot amangborungku dohot boru se-Kodia Palembang. Ndang boi hami mambahen on agia saotik pe. Hamu do na mangkarejoi sude. Holan konsep do sian hami, jala Pature hamu jala dilaksanahon hamu. Tarlumobi ma i tu raja ni borunami na manghobasi sude. Tung denggan ma tutu ulaon on, apala di botari on. Mauliate ma di hamu, amang, inang, namborungku, itongku, sude hamu na dison on, dohot bapakku, ompungku, abangku, dohot anggingku. Songon na nidokkon ni omak ni si Alpin nangkin, memang on dope hami mangulahon, on dope anak pertama. Alai tung mansai las rohanami. On ma hape pesta ujud na nidokkonna i, adat i, alana kebetulan omak ni si Alpin on na dibaen do gabe boru Hutagaol. Boru ni raja i. Denggan situtu ma tutu ibereng hami, mauliate ma. Ndang tarbalas hami sude na binahenmuna i, amang, inang, namboru, ompung, ito. Sai Tuhanta ma na mambalashon tu hamu. Hoit hata mauliate do boi paboahonnami tu hamu. Sai Tuhanta ma na tongtong na manambahon angka rejeki dohot kesehatan di hita. Tu hamu raja ni hulahulanami, Raja Manurung. Mauliate ma, nunga marujung ulaonta on apala di tingki on. Denggan situtu tutu, sian mulai pangkataion dohot sude raja parhata tung denggan ma sialusalusan, ndang adong na parsoalan, ndang adong agia saotik ibege hami na berdebat na dia. Sude apala tingkos apala denggan. Mauliate ma di hamu hulahulanami. Tarlumobi ma i hulahulanami na sian Siantar. Mauliate ma lae, mauliate ma inang. Nunga gabe parumaennami be mulai sadari on si Eni, helamuna ma si Alpin. Saulaon ma hita mulai sadari on lae. Molo adong ulaon di hamu, ba dohot ma hami mangulahon. Molo adong ulaon di hami, dohot ma hamu mangulahon. Mauliate situtu. Tarlumobi ma i tu laengku Manurung boru Simanungkalit. Na mangamai. Mauliate ma di hamu lae. Loja, godang tingki kaluar, godang angka tenaga ibaen hamu lae. Mulai sian awal denggan mangkatai hita lae. Sanga do memang sangsi hita lae, alai ala di bagas tangiang, ala di bagas ni gogo dohot angka support sian angka dongan tubunta Manurung dohot dongan tubu sian Silitonga, denggan ma tutu sude, jala dibasabasai Tuhanta i. Mauliate ma dipasahat rohanami tu hamu, harajaonnami, hulahulanami Manurung. Sai anggiat ma Tuhanta na mambalashon angka denggan basamuna i, jala selalu dalam kesehatan dohot dapat rejeki. Hulahula Raja Hutagaol. Hamu tulangnami, hulahulangku, tulang suhutnami, tulang rorobotnami Siahaan. Mauliate situtu. Dibaen hamu songon i tu hami, mansai balga hian las ni rohanami, tulang, lae, ompung. Nunga tutu mansai las rohanami di hamu, haroromuna i, di tenagamuna i, di angka pingkiranmuna na mangalean tu hami. Mauliate ma dipasahat rohanami tu hamu. Sai Tuhanta ma tongtong na mambalashon i tu hamu, raja ni hulahulanami, raja ni tulangnami Hutagaol dohot tulang rorobotnami Siahaan. Jadi tu hamu terakhir tu ketua Silitonga. Mauliate ma amang. Tu parsinabung, mauliate ma sude tutu. Tu raja parhata, protokol. On ma hape Silitonga i. Sadari on tamba ma balga ni rohangku di Silitonga on. Nian na saleleng on las do rohangku Silitonga i, alai ndang huboto sadari on, on ma hape Silitonga i di Palembang on. Ndang adong na hurang. Sude boi tabaen songon on. Mauliate ma amang sude di hamu raja parhatanami, protokolnami, parsinabungnami, dohot ketua Punguan Hutagaol. Suang songon i ma di hita na mardongan tubu. Dung simpul sian gedung on, rap ma hita tu bagasnami, laho manjangkon parumaen tu jabu tu bagasnami. I ma hata sian hami, sian hami hasuhuton. Juma ni 17 ma, juma ni 18. Hata na uli, hata na denggan naung pinasahatmuna i tu hami, sai unang ma muba, sai unang ma muse. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat angka hata hasahatan na dipasahatmuna i tu hami, sai sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Mauliate ma di hita sude. Horas. Denggan tutu ulaon on di bagasan sadari on, mansai las rohanta marsangap Tuhanta, berbahagia pengantin dohot laenami dohot keluarga besar tutu saluhutna kedua belah pihak. Sonari tiba waktuna asa tatutup di bagasan tangiang, tangiang panimpuli jala tangiang laho mulak ate. Rap jongjong ma hita saluhutna. Hupuji hupasangap hami ma goarmu na badia i ale Tuhan, di bagasan toruk ni roha, elek ni roha, somba tu adopanmu, ala huilala hami di bagasan sadari on, denggan ni basam na mandongani, menyertai seluruh rangkaian acara sian na sogot sampe tu botari on ale Tuhan, mardalan sude, mansai denggan, mansai lehet, mansai uli. Tung tu Ho do pasahatonnami sangap jala puji-pujian di sude panuranionmu di angka parhatanami, di sude panuranionmu di saluhutna ruhut-ruhut ni ulaon naung huulahon hami sadari on. Nunga dijalo keluarga on pasu-pasu na sian Tuhan. Torus ma songon na pinangido ni nasida, boanonnami nasida di bagasan tangiang asa tong nasida di bagasan las ni roha mandalani keluarga baru sampe tu kedatangan Tuhan yang akan datang. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, di naung mandok mauliate nasida, mangampu satu dengan yang lain mandok mauliate. Pasu-pasu ma angka hata na uli na denggan i Tuhan. Pasahat ma i di bagasan roha ni saluhutna kedua belah pihak, angka sude tahe ale Tuhan. Di na laho mardomu sirang hami satongkin nari, Tuhan ma mamasu-masu hami sahat tu bagasnami be, asa boi hami pajumpang di bagasan ni keluarga, marsangap ma Tuhan, las ma rohanami, songon i ma paborhatonmu hami tu bagasnami be di bagasan las ni roha. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, hupuji hupasangap hami ma goarmu na badia i, di bagasan Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami tu Ho, sude hita mandok, Ale Amanami, ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma di hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Asi ni roha ni Debata Ama, parsaoran ni Jesus Kristus nang parsaoran ni Tondi Porbadia, i ma mandongani hita mulai bot ni ari on sampe di saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Di hamu raja ni hula-hulanami, dison tu rohami, pasahathon tudu sipanganon tu hamu rajanami, ima sipanganon paula ni. Mauliate ma, ala sude ulaonta sian awal sahat tu tingki on, marule denggan sude, ala asi ni roha ni Tuhanta. Jadi rajanami raja bolon, sititi ma sihompa, golang-golang. Ima hamu, pasahathon tingki simudurudur ma hami, mauliate. Gabe raja nami, nga mangarade hami. Mauliate ma, parjolo tapasahat tu Amanta Tondi Bagasan i. Di ala asi dohot holong ni roha ni Tuhan tu hita. Di na mambuhai, mambuka hita sian na sogot. Mambuhai, mambuhai, Apataro, nami, di ganup anak, songon i, anakmuna gabe hela nami. Tinggal sude masa mardalan acara, acara na tapatupa. Botari tutu, mauliate ma hupasahat hami tu hamu, nunga dipasahat hamu tu hami songon tutu sipanganon. Nuaeng pe pasahaton nami ma tu hamu, dengke siluhur, dengke tio, dengke sahat. Sai sahat ma sude asa na pinta di rohanta. Hata ni umpasa ma dohonon nami, sititik ma sigompa, golanggolang ma panahunta. Jadi so sadia pe na huboan nami on, sai godang ma pinasuna. Mauliate. Kita bersama. Segala puji syukur, hormat dan kemuliaan kami persembahkan kepada Tuhan. Kami merasakan begitu besarnya kasih setia, anugerah yang Tuhan berikan kepada kami, khususnya pada hari ini, Tuhan. Mulai dari pagi, siang hingga sore hari, acara pemberkatan dan pesta adat anak dohot boru nami, hela dohot boru nami. Tuhan sertai, Tuhan berkati semuanya, boleh berjalan dengan lancar, penuh sukacita, damai sejahtera yang daripada Tuhan. Terima kasih, terima kasih ya Tuhan. Oleh karenanya kami serahkan sepenuhnya keluarga yang baru, keluarga hela boru nami, lae iboto nami, hanya ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Tuhanlah yang memberkati keluarga mereka dari awal hingga akhirnya nanti. Apa yang menjadi harapan dan kerinduan mereka, cita-cita mereka, kami persembahkan, kami serahkan hanya ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Tuhan yang menyertai, memberkati, melindungi keluarga mereka. Demikian juga semua kami, keluarga besar Manurung dan keluarga besar Silitonga. Tuhan yang menyertai, memberkati kami, memberikan kami kesehatan, semuanya penuh sukacita, damai sejahtera yang daripada Tuhan. Sebentar lagi Tuhan, kami akan berpisah satu dengan yang lain. Ke mana pun langkah kami selanjutnya, Tuhan, Kaulah yang menyertai, memberkati. Dan sekembalinya kami nanti ke rumah kami masing-masing, Tuhan juga memberkati kami. Tuhan hantar kami boleh sampai dengan sehat dan selamat, bertemu dengan keluarga dengan penuh sukacita, damai sejahtera yang daripada Tuhan. Di atas segalanya ya Tuhan, ampuni segala dosa dan kesalahan kami, dosa-dosa kami, pelanggaran kami tidak berkenan bagi-Mu. Ampuni kami Bapa, agar kami layak menerima kasih dan berkat yang akan Tuhan berikan kepada kami. Terpuji dan termulialah Engkau Bapa. Di dalam nama Anak-Mu Tuhan kami Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup, kami berdoa dan mengucap syukur hanya kepada-Mu. Anugerah Tuhan kita Yesus Kristus, kasih setia dari Allah Bapa, serta persekutuan daripada Roh Kudus, itulah yang menyertai kita mulai hari ini, esok, senantiasa sampai selama-lamanya. Amin. Rap ma hita on tolu hali horas. Horas, horas, horas. Iko.